Beluna puede explicar-me bella cosa de l'aragonés? L'aragonés? Vaya fateza. Ixo ye o que charran os lolos por os lugars chicoz. L'aragonés ye una luenga. Sí. Y ye una luenga romance, como o castellán y tamién o catalán. Ixo en ye. Yo ya sé castellán. Sí, pues d'as luengas que se charran en Aragón nomás en sabes una. D'ixas tres, l'aragonés ye en periglo y cal aprender-lo pa que no se pierda. Lo entendez? L'aragonés mos sirve ta charrar de tot. Podemos charrar de cualsiquier cosa. Y que no tos digan que nomás sirve ta charrar de uellas y de l'hortal. Ye una luenga viva. Asinas que podez aprender-la y charrar-la en a carrera. Asinas que podemos charrar-lo con mas chent. Sí. Y aquí en Nogará tos lo puedo amostrar. Nomás hez d'implir a fuella con o vuestro nombre, telefono y adreza y ya serez matriculadas. Y en fer-lo, prencipiaremos o curso. A plantar fuerte.